Good morning. Good morning. Good morning. Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit. Yes, yo. Good morning, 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 good morning. Terindog na, terindog, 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 terindog. Pilipinas, mga Bicolano, saan man napartikan mundo. Welcome po sa programa niya tong Morning Hirit sa DCGB. Malipot-lipot, mga tugang na pag-aaga. Oy, good morning, tabi sa mga parantabay niya to sa Bilog na Siyudad de Legazpi, Probinsya Canalbay, Kabikolan, mga Bicolano, saan man napartikan mundo. Hanggang po kita ng alas 7 ng pag-aaga. Welcome po sa tuyang programa Morning Hirit sa DCGB. Kumusta po sa tuyang aldaw? May mga travel ngunyan, ingat-ingat po sa pagmamaneho. Siringban po mga tugang sa mga birthday celebrants natin. Sa gusto magpaabutin greetings, i-text lang po sa 0928-777-5548. Sa tuya tabing mga reactions sa tuya na programa. Good morning po sa Indo Gabos. Newsroom, News Director Mar de la Cruz, sa Technical Department Ronald Baldo. Sa Luwas Mega Force Patrol, sa paginginot po ni Chief Reporter Jimmy Nasalita. Kasabay dyan po si Alin Ara Domarbie. Alin Ara. Kasabay niya to si Karen Ala. Sa Luwas mga tugang, kasabay man dyan si Jomar Bien Alarmario Joshua Bino. Asin si Chief Reporter Jimmy Nasalita. Kumusta po ang sa tuyang aldaw? Hello, hello, hello. Kay puhan po, mga tugang na maging maugma, taaga na, mga tugang pet sa, ano mo niya Ronald, Pitya 3 adi, ha? Pitya 3, mga tugang kan bulan na Enero. Good morning po, Pilipinas! Mga Bicolano, saan man na partikan mundo. Aramata daw po ang mga buena manong report. Ngunya na pagkaaga po sa satuya na programa, kasabay mga tugang an Mega Force Patrol. Karen Ala sa Buena Manong Report. Hello Karen, good morning, come in. Good morning, VP. Good morning sa mga paraantabay sa Buena Manong Pareta. Sa ipasigurado sa ngunyanan Albay Provincial Social Welfare and Development Office. Kuno rin sa giraray mapadago sa indang opisina ining assistance to individuals in crisis situation o ining IX sa maya bagong taon. Sigun ini sa tagapamayukan PSWDO na si Maria Vivian Sea, sa pakipagurong sa iya kan DCGB News, may kinaaraman sa pag-resume kay ning asistensya na paramihan karas VP na pundumo ng unyan at tig-aranap kan mga nangangaipo. Sigun kaya Madam Sea, aloy papati ang pagproseso kan Local Finance Committee kan Gobyerno Provincial kan Albay kung mag-request tinda for cash advance. Asin ang tigsasabing request for cash advance na inibiti, kinakaipuan na lakdang kan PSWDO sa Local Finance Committee bago ninda may padagot ini, asin duro-diretso makapag-distribuer nin tabang asistensya sa mga nangangaipo. Halagad dugang man ni Madam Sea, di pa siya nin ideya kung gura no man pati kaamay, mapuproseso kan budget office, kan accountant, asin kan treasurer's office, ang cash advance, asin kung ano makaka-release ng pondo sa inda, ang provincial treasurer's office, nga na sa lalong madaling panahon, makapuun-puun na sinda sa giraray kaining IX. Kaya sa ngunyan, dai pa makaka-accommodar ang PSWD dyan sa Aptimo Building,
ki mga tabang asistensya, partikularmente tabi VP, ining medical assistant, sagkod na daipa na proseso kan provincial, ang nasabing bagay. Yan VP, ana istorahal. Di day pa ngunya ki pwedeng hagad kitabang. Day pa Are, po VP. day pa sa ibang mga sa ibang mga sanga kan gobyerno daray pa. Roger VP. Daray pa tama. man ano, wala pa man. Day pa po, VP. Wala pa po, VP. Opo. Okay, Para sige. Yan tabang istorya dito sa luwas, Karan Ala, DCGD News. Salamat Karen sa report. Hali dyan sa luwas. 15 mga tugang makalipas ang alas 5 din aga. Hindi po sa satuya na programa sa DCGD. Good morning, tabi sa mga diyaon dyan sa Legazpi City Public Market. Good morning, tabi sa mga taga Legazpi City Public Market. Para po sa mga parantabay niya to, ngunyan daw. Hello, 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 hello. How do you do? Yan, ha? Mga tugang, digdi po kita sa mga marhay na bareta sa pagkaanya. Mga good news. Mga tugang, digdi po sa saydong programang Morning Hearing sa DCGB. Basta Morning, Henry M. Mga tugang, para po sa marhay na bareta, Bossing Unito Gaviria, maray na agatabi sa imo, ha? Para po sa marhay na bareta, mga tugang, pagkatapos databi na pag-adalan kung nata igwaki mga tao na mga centenarians o kaya nag-abot ang edad na sanggatos ang edad. Napag-araman, mga tugang, na ang sa indang pinagigibo, iyo daw databi ang pagkaon nindiit kumpara mga tugang sa tao na basog-basog pag nagkakaon. Asin dapat igwasanin sarong aldaw na naka full meal siya para po sa halabang buhay. Sabi nga ni, eat less, live longer. Grabe pala. Ari pa lang ka na dapat. Ano? Magkaon hindi it, asin po dapat sana mga tugang na maglaba ang buhay. Dailing muna yan. Napag-araman sa pag-adal na they ate less than the average amount. Talaga, ha? Kaya databi dapat na dit-dit sa ng pagkaon. Siring man, mga tugang na pag-araman na ang mga tao na mga pobre, masalawig databi ang buhay kumpara sa mayaman. Talaga, masalawig databi ang buhay kang pobre kumpara sa mga mayaman. During those times, the poor are simply had no available food to eat, kung kaya mas maray databi na nagkakaon kita kidiit sana. Ang mga centenarians man na kinahuron susog po sa survey, nagsasabi na sa indang pinag-practice ang 3/4 rule. Kunhain, minapundo sila sa pagkaon kung ang 3/4 kan parte kan sa indang bitoka pano na. Napag-araman man sa pag-aadal na ini po nagbabawas nin caloric intake na yun po ang nagiging rason tangani nag-increase ang pigaapod na life expectancy. Ini po epektibo pakulang databi sa tao kung di pati sa mga hayop. Nailingo na. Pati databi sa mga hayop, epektibo pala mga tugang an sinabi ng rule. Yan po mga tugang an marhay na bareta. Hindi po sa tuyang programang Morning Hearing. Good news. Para po mga tugang sa tuyang salud. Eat less, live longer. Yan tabi mga tugang an mga good news. Hindi po sa tuya na programa Morning Hearing po ini. Hindi po sa DCGB. Si Henry Maceda sa Morning Hearing. Sige daw mga tugang, aramon ta daw ang latest ngunyan sa kamugtakan kan sa tuyang panahon, ang Pag-asa DOST. Sandali, ay nangani so number kan Pag-asa. Pag-asa. Yan. Okay, sige daw. Aramon ta daw ang latest mo na sa kamugtakan kang sa tuyang panahon kun makontakta na tulos mga tugang nin atab ang Pag-asa Legazpi. Ngunyan pong aldaw para sa mga atab na magmata dyan.
Maaraman tatulos kung ano po ang latest sa panahon. Sana ang duty ko niyan sa Alexis, ano? Ay, New Year na baga. Ay, ugaring, garo halawig ang ringo niya na. Good morning, amigong Melvin. Yes po, Sir Henry. Happy New Year po. Happy New Year. No rin may duty si Alexis. Sa next week po, Oh, sir. next week. Galing nga niya, ibang yung pigahanap mo niya na aga. Opo, sir. Okay, sige Migo. Ano pang latest nun yan, Alda? Go ahead. Diyos marhay na pagkaaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB, as in sa gabos na taga-subaybay ng DCGB. Sa ngayon na petsa Enero 3, 2025, sa daw ning Yernes ning pagkaaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon, Northeast Monsoon o paros kang amihan, ang nakaapekto sa pinakapuro kang Norte kang Luzon, mantang shear line no sa lubangang kang paros kang amihan sa kanang Easterlies naman, ang nakaapekto sa sirangang parte kang Central kang Luzon, asin sa natatadang parte kang Norte kang Luzon. Digdis sa Kabikulan, makaka-experience ng bagyang mapanganuron sagkod mapanganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga paguran o pagkikilat pagdagurdol. Ang paros ay maluya sagkod moderato na halis sa sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan magiging banayan sagkod moderato ang pag-ukol. Temperatura pigilauman poon 24 sagkod 30 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay masirang at yan na alas 6 dos ning pagkaaga. Asin masulnop at yan na alas 5:24 ning pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:23 ning pagkaaga. Ini sa Melvin Almahela reporting live, halidigdi sa DOST, Pag-asa, Legazpi. Salamat, Melvin. Happy New Year, Giraray. Salamat po, Sir Henry. Welcome and God bless po. Apo, thank you, thank you. Yan po mga tugang ang latest sa kalagayan ng panahon. Ali po dyan sa Pag-asa, kasabay si Melvin Almuela. Yan, ha? Alright, mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Padingal Mario, may dagdag na report. Good morning, Padingal. Kamin. Yes, good morning, Tabia Pade. Ang pinakamakusog magbatikos sa akap. Iyo ang mga taong day man nag-agi sa pagtiyos, asin day man naitatabang sa taong pobre. Yan ang reaksyon ni Congressman Saldico, Kanako Bicol, sa mga nagkomentaryo laban sa AKAP na may budget na naman para sa ngunya na taon. Na budget ngunya na taon sa AKAP, hinot ng question kanibang senador. Alagad katapos-tapos nagagad man sananin ipapanaoman sa tao ang mga senador. Piga tawan doon ni Congressman Saldico sa sayang press statement na ang AKAP ayuda sa mga kapos ang kita, dakulang bagay ini sa mga tios na pamilya. Dahil digdinin korupsyon, kaya daiman rason na questionon ini asin batikoson kan nagkakapira. Ang pinakamakusog sa pagbatikos kani, narariparo na itong mga taong may personal man na agenda sa buhay, lalo sa social media, dahil namumulitika, alagad kulang manin na itatabang sa mga tios na pamilya. Ang AKAP, duro-diretso man garay iningon niya na taon, ang mga payout sa mga buro barangay asin iba-ibang sektor dahil may budget giraray hali sa gobyerno nasyonal. Iyan pa rin ang kalas kan informasyon digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Thank you, Paringal, sa report. Alas 5:26.
Oras mga tugang sa Pilipinas, sa may mga birthday greetings tabi dyan, i-text na po nindo, tangani po na mapasadahan ta na po yan mga tugang nin atab ng mga birthday greetings na yan. Sabi ni Noel na Manalo, 8 less, oso yan ngunyan, in short, pag diit ka magkaon, mas tipid sa gastos. Supig ba sa mutabi na papanahon sa ngunyan, takang December, dakulon so gastos. Iyo man ang gadadi, iyo man ang gadadi. Iyo mananggad, migo. Marayan sa imong analysis ngunyan na pag-aga. Good morning, tabi kay Bossing Leonito Gaviria. God is good daw all the time. Always be happy. God is good all the time. Salamat, amigo. Good morning, Jeril Aranya. Happy listening po sa Lorino family. Nakatune in permi. Happy birthday kay Edmond Umali Balyares. Diyan po sa Purok 3, Peñaranda, Legazpi City. God bless all over the world. All right. Sige. So may mga travel dyan ha. Ingat-ingat tabi ta. O text na po. Tatawad ha. Pagkatapos mga tugang kan mga headlines ni Paringmar, aramon tatabi yan, mga tugang na mga ano yan ha, aramon tatabi yan na mga baretang yan, sa tuya tabi nakapalibutan. Alright, 0928-777-5548 para po mga tugang sa Si mga headlines. sa Morning Hirit. Okay, o sandali lang tabi. Ay, sandali lang taon ni May atabo na ano yan, ano ini. Good morning, BP Henry M. Good morning daw sa mga taga-barangay. Kasubanggi pala, nakaurong ko si Kapitan Chan. Ha? Kapitan Chan, buda si Kapitana Lina Chan. Yan, ha? Diyan po mga tugang sa Barangay 17. Good morning, tabi sa Indo, ha? Diyan tabi sa Barangay 17. Ha? Pati sa mga senior citizen, nag-edad ni 90 years old hanggang ngunyan, wala pa da pundo. Talaga, ha? Good morning. Good morning, Henry. Happy birthday kay NDE, Edwin Peralta. Yata daw ta Edwin ngaran, dapat ko ta Emilio tanamundag sa Enot Simbakan. Ang birthday po ni Edwin 16. Bako 16 Ronald? 16 ang birthday ni Edwin eh. Kan December 16 po an sa iyang birthday. Yan, okay? Good morning, Tabi Henry M. So bagong virus baga halay China, na-predict ito ni Rodi Baldwin. Makatakot, malala pa sa COVID. Talaga? Kung ano naman kibago kaan, ha? Maray na agad tabi, wala po broadcast DCGB sa live app. Ronald, pakicheck daw tabi kang live app ta. Ta may naghahanap ng mga parantabay. Good morning tabi, migo always listening sa imo. Sabi ni Kuya, ano yan? Kuya, ano ini? Si Kuya Jonas Rosal. Malilingawan ko, migo. Sige, cute ka. Ano na. Good morning, tabi. Matinding sa imong reels. Dakulon ngayon likers. Masado. Istorya man sana po ito. Alright. Okay na. O sige, yung mamaya naman po yung mga ibang mga birthday greetings ha. Aramunta na muna ang headlines in the morning. 5:30 na. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Good morning, Paring Maara. Kumusta dyan sa Lado National? Go ahead. Good morning, BP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan, akap, dahil magagamit sa politika. Sigong kay DSWD Secretary Rex Gatchalian. And sabi kan Department of Budget and Management, mas magiging strict tungo niyan ang implementasyon kan akap. Dahil tulo ng ahensya ang mapilog din regulasyon guidelines sa implementasyon kayo ni as in talagang makakaigwa ng maigpit na verifikasyon as in validasyon kung ang sarong beneficiaryo talagang pwedeng mag-receive ng akap. Yes, Darakulang proyekto, panginot na agenda ng cabinet meeting sa Malacanang. Guidelines para sa medical allowance sa mga empleyado kang gobyerno, aprobado na kang Department of Budget and Management. Dahil masobra sa 7,000 pesos ang itatao na medical allowance kasarabay ang water districts,
asin ang lokal na gobyerno. Oh, Tulo ka tawo 7,000 ano? 7,000 Day malampas sa 7,000. medical allowance ha? Oo. Kan, yan, pag na-hospital ka gayon, Pero, pwedeng, ano yan, ka sa hospital, o pwede man na cash oh, para magamit sa pagbagal ni bulong. Depende yan sa mga magiging prosedimento. oh, okay. And dahil dyan kasakop ang job order as in contract. Yan. Ano itong po dito? Kontraktual? Yung kontraktual. Oo. Okay, so may understand, tutulog ka tao gadan, duwa na wala. Sa epekto ka ni shear line, as in ITCZ, sa nagkabirang parte ng Pilipinas, sigun sa Office of Civil Defense. Pero merong pin de honor, nakatala na gibuon sa Enero 11. Isa na maagawang kibaso kayo na Baka may masubli naman kibaso. Oo. LTO, madugang ni mga tauhan sa pagtatapos kan holiday season. Antang implementasyon kan ACA program, mas magiging stricto. Pagsulong ni modernisasyon as in pagiging apolitical kang PNP, tututukan ni PNP Chief General Romel Francisco Marbil. Paggamit ng artificial intelligence ka mga sari-sari stores, suportado kan gobyerno. Record high na 50.1 million na pasahero sa NAIA kan 2024, digon sa new NAIA Infra Corporation na irehistro. Sobra 8 million na family food banks na distribute na kan DSWD sa maabot sa 7 billion na pamilya kan 2024. Pantang Office of the Solicitor General nakatalaan ng kansilaron ang birth certificate sa sini-forfeit ang assets ka mga dayuhan na POGO workers. May patanid ban ang sa dating secretary kan Department of Health asin ngunyan majority leader kan Kamara na si Janet Garin laban sa pagdagos na pagdakol ka mga nagkakahilang o pigtatamaan ng tuberculosis. Okay, so yan dito mga headlines yun na pagkagat with yung Cambiwes Enterprises sa napos na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio. Diyan sa Oro Set Legazpo City basta radyo, i-POS nyo yan 24/7 konektado kung mas kina-include. From Newspace, yun po si Martila. Good morning. Thank you, Paring Mar. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you, Paring Mar, sa mga headlines in the morning. Hindi po sa DCGB. Sa mga birthday greetings, tabi. Papasadahan tara. Pagkitext na lang taban sa tuya ng mga birthday greetings sa DCGB. Good morning, boss. Pa-update lang po ng pigpa-verify ko sa dole na confidential lang po ini. Yun na. Sige. Ngunya na alaw. May opisina, ipa-follow up ta tabi. Good morning, tabi. Ono man daw king dagdag niya na budget mapakali ang tinampo sa palibot Total usad sinda sa mga parakwari digdi sa Albay kina ang dump truck pabalik-balik sa pamitisan kan mayon kina Oroal daw sindang lubos lakbo sa tinampo. Runot na baga sa Banao Bridge kararom na San Lubak. Pag naputol problema yan bata National Highway. Suligaw, Sabloyon Road, kadakol man na lubak, tapirming agyan sa mga dump truck. San mga dump truck. So, tinampo sa 3rd District, sabi mong ID, National Highway, kadakol route, kaysa sa nauro akap-akap so mga naga trabaho lugod ayo tax hindi natatawanin assistance so wara lugod trabaho di lugod naga desider tapin ming ayo ayuda sabi ni 0680. Good morning kay amigong Benji Dapugi, kay Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Madam Amada Esplana, Rachel Capili, Cora Rialubit. Yan, good morning amigong Monte, Marinaga. BPH nata nata may mibid ako takad ang kaunon nagadan tulos kaya kalukuhan na diit ang pagkaunon halawig ang buhay. Kunday ka man ito kay ari research sa mga centenarians sa tagay halabaw ng buhay nindo. Ang rule ninda is 3/4 full. Gusto sabihin pag nagakaon ka dapat garo ano ang 3/4 dapat gari 3/4, di ba? Kan sa imong tulak, dahil ka magpabasog, kimara. Arog sa naga ito.
Sa kung ang pagkaon mo managtakad-takad sana, ay tapos, wala man talaga. Halipot ang buhay mo, magandang kang nga. Alright. Sige, wala na. Ay, maluyang yan na may mga birthday, ano? Maluyang yan mga tugang an may mga birthday. Maluya ang mga may birthday ngunyan. Yan, sandali lang ha. Baka sa tuya tabi na ibang platform, yaon duman, mga tugang an mga birthday greet. Ayan, salbatana, dakulo na oh. Good morning tabi kay Agnes Angelo Mayores. Good morning ay amigo. Chay Padilla from Tabon-Tabon, Daraga Albay. Jocelyn Broquesa, good morning. Emelina Ludana from Bagong Bayan, Daraga Albay. Akap, sabi ni Astigo Aljekra, akap para sa kaapi lang an kan mga paralista kan, oh ala, daiki pwede pag like kaapi, okay, yan. Good morning, Rodel Reginaldo. Good morning po from Barangay 18, Cabangan, Legazpi City. Millet Thread, Ariel Velasco from Villa Hermosa, Daraga Albay. Rose Betis, good morning daw dyan sa Agarwood Tea and Plants, Bitaano, Legazpi City. From Malati, Manila, sa mga taga Mulad, Bukad, good morning Dapi, Matana, Kita, Tamatorhog. Yan, alright. O sige, good morning tabi sa mga viewers natin, listeners natin, mga tugang sa bilog na mundo. Okay, sige. O ninang ang sa tuya na mga dagdag lamang na pang-inspirar ngunyan tabing aga, digdi po mga tugang sa DCGB. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Fireball. May titulo, tabi digdi, mga tugang, may pinadala sa kuyang tula digdi, si Kwentista. Yan. Ang titulo, Pag-asa. Yan. 6 na titik na sadyang mahalaga sa bawat isa sa atin na mga buhay pa. Patuloy ang buhay at laging umasa na mayroong bukas at panibagong pag-asa. Habang nabubuhay may mga pagsubok na darating sa atin, huwag tayong mababagot. Masayang harapin na may hangaring sagot sa mga kinakaharap na problema, ito'y ipanalangin sa Diyos. Pag-asa rin ang laan sa mga naliligaw ng landas na sila'y mabigyan ng isang magandang bukas. Atin silang akayin sa tuwid na landas nang kinabukasan nila'y maging maaliwalas. Pag-asa pa rin ang kailangan sa paghanap buhay na lalong tumatag harapin ang ating tagumpay. Basta't may pag-asa tayo habang nabubuhay, tagumpay ay makakamit pag ito sa iyo'y laan. Pag-asa pa man din ang ating kailangan pag tayo'y dinatnan ng dagok sa buhay. Focus lang ang gawin sa dakilang lumalang at ang katiwasayan sa buhay atin itong magkamtan. Sa mga tao namang mayroong karamdaman, pag-asang gumaling kanyang inaasam, tulungan ang sarili sa sariling kagalingan nang maging maayos ang ating kalusugan. Pag-asa pa man din ang kailangan ng bawat isa sa atin pag mayroon tayong hinaharap na mga suliranin. Tatag ng loob sa mga dapat lutasin at ipanalangin sa makapangyarihang Diyos na naglalang sa atin. Pag-asa pa rin ang siyang nagbibigay kulay sa ating katauhan kung tayo'y nasa kumunoy ng kasalanan. Isa pa man din ang ating kailangan kung gusto po nating malunasan ang kagalingan ng ating karamdaman. Pag-asa ay siya ring kinakapitan ng bawat isa sa atin habang nabubuhay. Ito din ang nagbibigay kulay sa madilim nating buhay sa hindi sinasadyang kinasadlakan nating kalagayan. Wag ipagwalang bahala ang mga nangyayari
Sa bawat dako ng mundo na pinangyayari, sadyang mahiwaga at dilubos maisip sa sarili na may pag-asa tayo na malutas ito ng walang pasubali. Pag-asa pa din ang siyang kalutasan sa ating suliranin sa ating kahirapan. Hindi lahat ng oras nasa kadiliman pagkat may liwanag ang bukas pag ito'y dumatal. Umaasa pa rin na laging may pag-asa na maging matatag maayos ang bawat pamilya. Mga magulang at anak ay nagkakasundo sila na maging matagumpay ang lipunang ginagalawan nila. Huwag mawala ng pag-asa ang ating mga puso. Lawakan ang pasensya at pagmamahal dito. Hindi natutulog ang Diyos sa tiyagang ginawa mo na suklian ang kaginhawaan ng bawat buhay ninyo. Maraming salamat po sa pagbasa. Have a nice day. Ang your avid listener, Quentista. Yan. May acronym siya kang pag-asa. Panalangin ay gawin at sumamba sa Kanya. Yan. Kasi po nagdindi. May daradarang, may daradarang suwa. Kasi Ramon, malsum. May suwa na maaskan. Buda iba pa. Good morning, Tabi Manay. Salamat, Tabi, sa kontribusyon. Hindi po sa satuyang programa. O sige, yan po ang magayon niya itong tula na magdadara ki inspirasyon sa satuya. Tabi Gabos. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Sige, dapat masabutan tabi ng ayuda na ang iba ayo so iba oda ayuda. Ayun mananggad adi. Ayun mananggad. Good morning. Happy birthday po sa kuyang bayaw na si Ronaldo Poche. Asin sa papa ko and sa heaven Risalino Nacor from Melchor Nacor and family. Yan. Okay, sige po. Good morning. Ang kada payout bagakang akap livelihood permiyaon ang tarpulin kan mga may pigtaram na mga pangaran pati mga alalay naka-shirt iyong mananggad. Good morning, Tabi. Sige, dito na iningaranan taram naman indo yan. Belated happy birthday to Jing Batalya ng 4KC Store. Good morning. Good morning, Tabi Jing Batalya. Yes, okay. O, sandali lang ta. Ilingon ta daw inin na mga happy birthday po kay Primo Nestor Agripa Aikotso ng Crossing Humapon. Yan. Good morning, Tabi dyan sa mga taga Humapon, Legazpi City. Happy New Year po sa Indo. Kay Nestor Agripa Aikotso, happy birthday. Sabi ni Boy Mata. Yan, ha? Sabi po ni Boy. Bueno, hoy 15 bago magabot ang alas 6 ng morning. Hindi po sa DCGB. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa Morning Hirit. Ngunyan po nga daw. Girisio na ining sa kuyang libro na pigagamit. Girisio na. Mga tugang, mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Ang ostrich, iyo databian may langkaw na 8 feet tall and 35 pounds. Peranganing 335 pounds. 350 pounds. Arab daw nindo nan ostrich tabi pinakadakulang bayong. Iyo tabian minaabot ang langkaw na 8 feet tall and 350 pounds.
Ini po mga tugang ang pinakahalangkaw asin pinakadakulang bayong. But alagad ini po dahil nakakalayog dahilan sa gabat kan sa iyang lawas kumpara po sa iyang pakpak. Siya po kayang dumalagan nin 35 miles per hour. Unhain ang wild turkey na ostrich, siya po kayang dumalagan nin 30 miles per hour. Ang California roadrunner na ostrich kayang dumalagan nin 26 miles per hour. Ang mga common kani, iyo po mga tugang ang 21 miles per hour. Ang ostrich kaya man na dumaranin tawo habang siya naglalakaw dahil sa kusog kan tabay kaini. Talaga ha, makaskas man ano, nagkakadalagan man tabi. Yan po ang mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit sa DCGB. Paningit sa Morning Hirit. Yan po ang mga istorya sa Morning Hirit sa DCGB. Okay, sandali lang, may pahabol na mga text gayod. Ngunya na aga, ay wala na. Ay, mayroon. Happy birthday po kay Kuya Angel. Kuya Angel, dyan sa barangay Maingaway. Yan. Good morning, Tabi Sir Henry. Salamat po sa pagbasa. Mula kay Ronel, ang kanyang kapatid. Yan. Okay, sige po. Good morning, Mr. M. Pakigrit po sa tuya na mga paraantabay na tricycle driver digdi po sa barangay Pigkale. Yan. Good morning, Tabi, sa mga taga Pigkale, Legazpi City. Mientras tanto, good morning kay Bossing Danny Chan. Nahiling ko ini kaswapon. Nahiling ko ini kasubangi. Sama ba? Kasubangi. Iyo. Kasubanggi. Good morning, amigo. Dahiling ko kasubanggi. Garong yaling among kusunod kita nag-ilingan. Engineer Danny Chan. Maray na agatabi sa imo, amigo. Good morning. Mataon kasubanggi. So, ano? So, birthday ni Governor Rosal. Nagsaglit akong madali. Salbatana. Grabe so tao. Biyong uyog-uyogon mo na biyong nag-atras ako pondo man sa mainutan kang Renaissance Country Club baga. So kanya hanggang duman sa gate. Then nag-arag ito, nagsarabata na. Pangyayari sa pag-una ko baga, ako, nagpauro dyan ako, tanga niya ako, pag-una ko baga, dito sa tawo, bala, dahil naman sa pwesto, pag-una ko, dito na sa tawo, bilang sa nasanggatos, 150, o mga sanggatos na, pangyari sa maabaka, pati sa auto na nagkaparada, kadakul. Anyway, belated happy birthday po kay elected Governor Noel Rosal. Good morning, Tabi. Sa mga nagkamirid bidan ta kasuhapon, Kasubanggi, mga nagkailing ta Kasubanggi, siguro mga 30 minutes man sa nako kayo, nagkuha na pagkatapos, uli na ta. Maprograma nga ni pagkaaga. Yan. Alright. Josh Babino, mga tugang may report, hali po dyan sa luwas. Joshua, come in. Good morning. Yes, good morning, Bibi. Good morning sa mga paraantabay sa dagdag niya tong Bareta sa Camarines Sur, asin Albay, ang duwa sa mga top notchers na may pinakalangkaw na kaso nin naputukan nin man iba-ibang klase nin paputok sa pagtabatkan bagong taon. Sa latest report kaya KBBPN kan DOH Bicol sa dahi paninda nagpupundong fireworks-related injury surveillance, luminangkaw pa sa 50 mga individual ang biktima ni na paputok. Ang bilang na ini magpuon Disyembre 21, sundo Enero 1, 2025. Ini matapos na madugangan pa ni na 14 kaso na dating na i-record sa hapon. As of January 1, 2025, luminangkaw pa sa 50, sabi BP Henry. Hali sa bilang na ini, 16 ang biktima na i-record hali sa Camarines Sur, 12 digdi sa probinsya kan Albay, 10 sa Camarines Norte, ito ang biktimang na i-record digdi sa Legazpi City, 5 man ang na-record
sa Naga City. Sa 50 ini, 4 ang na-admit sa ospital. 46 man konsideradong outpatient o nakaluwas na sa ospital, nakawan man ng magkakanigong atensyon medikal. Kuitis ang numero 1 na nakapagbiktima ng mga persona sa pagsabat kan bagong taon. 14 ang biktima kan Kuitis, 13 ang biktima ng 5-star, 11 ang biktima ng improvised cannon o kaya boga, 4 ang biktima ng whistle bomb, 3 ang biktima ng luces, 0 ang biktima ng bawang, asin igwanin 4 na personang naputokan ng day pamaarama na klase ni na paputok. Kunyan, day pa nagpupundoan na pinagigibong surveillance ka na Department of Health Bicol sa mga personang pwede pang mabiktima ni na paputok. Dahil takon mari parutaman may mga pasaro-saro patabi ni Henry na nagagamit ng paputok sa kudla kaso hapon sa satuyang palibot kung kaya dahil man nagpupundo pa ang DOH sa pag-monitor asin ang mga ospital handa pa mangyari sa pag-akomodar ng mga pasyente. Pagiramdam sana matapos ang turutukan, linigon ang kapalibutan, maglikay sa pagparapurot-purot ng anumang na klase ng paputok na dahil sabog erayo ini sa mga aki, lalong-lalo dahil makadukot sa sindang himot asin mga mata, kung malugadan, magbisita sa pinakaharoning health facility para matauanin atensyon asin magkakanigong medikasyon. Yan dito ang dagdag na istorya. Josh Fabino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Hali po dyan sa luwas. Yan po ang mga baretang bareta. Digdi po sa Morning Hearing. Ayon. Sais minutos na lang, madalion sa nang oras. 6 minutes, mga tugang, alas 6 na po. O kaya, maalas 6 na, ha? Maalas 6 na po, ninod to. Maalas na kayo to. Grabe nga, no? Maalas 6 na nga yun to, boss. Iro-iro na nga kamo dyan. Uy, sa mga teachers natin, ha? Mga teachers natin, mga estudyante dyan, hero-hero na po, ta oras de peligro na naman, ha? Oras na po, mga tugang na maghiro-hero, tama karala. So iba palan, dapat alas 6 nasa eskwela na. Hindi mo sakripisyo, adi. Hello? Good morning. Good morning, amigo. Opo, dakol talaga sa tao naman. Dakol? Nata? Iyan talaga, pagmaray talaga ang tao, titawo man na di. Gari man sana, so, pag mahamiso ng pagkaon, matanga. Iyo baga, siguro pag isa nag-birthday, iyo man. Iyo nga napig-imagine ka. Datusan takang salmatana ka. Thanks, pasa na baga. Iyo nga napig-imagine ko. Ama ko itong inatras mong ito. Ata, hali naman migo sa, tanag sarabatan na piyot na, uto bagang country club sa Renaissance, hanggang naman sa gate migo. Mario, Siguro mga 10 kaming uminatras, na may kasabatan man kaming 5. Natisting sa abilidad ko magmaneo? Natisting sa abilidad ko magmaneo? halaba pati ang pick-up mo. Ata na ngani, pangyari nga niya ko inio. Maray talaga yan, maray na tao talaga. Bala ka. Okay na. Ikaw kaya akong aram na pag nagbe-birthday, 80% kang tao, security. Ay, di ko aram yan bago ang istorya mo Di ko aram yan Research mo kay Joshua. Pa-research ko na. Bakulalap ni talamang adi. Talaga. Di kong aram ka na, pa-research ko daw. 80% security. O, chete, matawon. Okay. Salbata ng joker. Kaya ngayon matawon na. Nagkarak lang niya dyan nga, security. Awin na. O bueno. Ay, sandali lang Good morning, Tabi.
Halat ko na. Taon ni may nagarabutan pang mga text messages. Good morning, Tabi Henry M. Baka lamang Tabi mabisita na kan alay ko sa poste madigo sa krusada sa Puroktres alaton minasa ng matumba ini. Alat ko na. Mobil. Wala. Aday pa si nag-text si boy. Nag-text. Mobil. Bakiri ba ka dyan, boy? Opo, Kisay? Karen. Oo. Tanto daw pagliwanag, lumang ilingon nindo kasi Karen sa... Hay si Karen. Nagawa na? Nagawa? Ilinga daw yan na Karen sa may krusada na... Sa may Puroktres sa krusada, ikaw dyan kiposte na pagpapareklamo kung pwede maayos na kang aleko. Ilinga daw ang kamugtakan kang poste. Yo. Kung yan garing diyan na pagliwanag. Diyan pagliwanag. Ilinga daw kung anong kamugtakan ka na posting iyan ta. Haloy na dang piga para reklamo na mapalitan. Tagari matutumba na. Diyan na sa may Puroktres. Garihera ni sa may simbahan sa krusada. Yo. Okay, sige. Thank you. Henry, makuatabi ki Henry, nakakuatabi ki TRO para sa disqualification ni Gobrosal. Dahil pa man po, nakaabot sa Korte Suprema, nasa i-appeal ito sa Bank gayon. Dahil pa man po ki latest, ha? Dahil mo pagbareta, makasuan ka ngaya, ini man na sarawayon man, ini man na. Alright. Pwede Tabi maraman kung nata nagkahiwalay si Barbie Porte sa boda si Jack Roberto. Iyon na nga. Ita istorya kung ta sa indo. Hello? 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 Kuya En. Pa. Kapo ning. Pakisandiki. Rob na. Belated happy birthday. Kay? Ano? Sir Ren, gusto ko man po mataan na maging gobernur man siya dito sa Albay. Di. Halat nun tan 2025. Habit fan po ako ni Gob Rosal. At bata senior citizen ako. Gusto ko man kuha na maging gobernur siya. Di alat-alaton tapos sa 2025 kung anong desisyon kan mga Albayano. Ade? Tumpo. Kuha ko man mga ginibuan niya. Maski senior citizen ako, bago ako mawara sa kinaaban, manamitan ko man na gobernur siya dito sa Albay. Pira na pong edad mo? 61, sir. Dugay na. Abuton mo pa yan? Oo. Aki ka pa po. Sir, nagkamanugang ako dahil sa programa mo. Nagkamanugang? Oo. Nata. So, ay ka sa programa, sir, no? 2007. Oo. Swakis ko, taga-ginubatan pa rin sinda. Kina? Ay ka programa. Nagkitaan dyan sa DCGB. Nagkaaguman sinda, sir. Talaga? Opo, sir. Yung mananggad, may segment ako ang kaito. Oo, yung mananggad. Lagon sila, sir. Arani man na. Magdagaranian sinang barangay dito sa ginubatan. Kina, sir. Taga-sibungbungan nga libas. Nga nga taday lamang ako. Sa programa mo. Nga nga taday lamang ako kinoong ninong kandua. Ano, sir? Sir, kainaguman din sa programa mo. The best, ade. Tagalibas, sir. Kibungbungan. May aki na sindangon yan. May aki na po sindangon yan. Prapasinda, sir. Nata. Kuwapo sa, di ka mo na ulay taan nagkuha nga nin. So, atis ko nagtrabaho nga na. Baka kayo po rin ang tabang ko. Tanganin na, alibawa, matawagan ta ngayang daron sa doktor o ipangadji, di ba? Di ba, kuwapo sir. So, atis ko sir, election Diyos ko inaguman. Nagkakitaan mo pala sa sentro. Nagkakitaan mo sa programa mo, sir. The best, ade. Okay, kwan sa enda, maugmang pag-ibahan. Eskwela sa PLT, tapos wakis ko sa bukap. Naling mo, nag-eskwela, nagkaraguman. Nagkakitaan sa programa mo. Grabe. Iyo man ang naroon-doon ko kiarog ang itong segment. Iyo po. Happy New Year po. Happy New Year. Salamat po. Salamat. Opo, bye-bye.
Bye-bye. Maling mo na eh. Kaya tumananggad na mga totos. Actually, ang original po ka na bagay nan, itong Sophie, kanabubuhay pa itong Sophie Ayala, duman sa, igwa siya ka itong Domingo na programa, ang titulo, Irelusyonan on Air. Ngunyang kan nag-asumir kita sa alas 3. At sa itong mga taon ng 2007 na yan, nagkuhan kita, pinadagos ko itong segment na ito sa 3 to 4. Urual daw na. Big-announce ta sa mga contact numbers, mga maging texter, nagkakaigwas. Takang panahon, baga-osoan, anong ka itong penpal? Joker, inabot mo kang panahon sa penpal na pig-apod? Penpal? Ngunyan baga, mga kuana, so ano, textmate, apod ba, diba? Textmate o kung ano. Kang panahon tabaga na pa mga cellphone, pen pa lang apod, mga surat-surat, di ba? Ngunyan, iba na, itong sukan. Kaya, may segment ako kang kaya itong mananggad na 15 minutes. Ma-announce ka kang number mo, ma-upload ka sa DCGB, mahanap ka pwedeng maging kapartner mo. May nagkainaguman pala. Nagkainaguman pala, suduwa. Sorry, nag-eskwela palaan, nagkainaguman. Totoo tabi ang istorya tungkol kay Jack Roberto, buda kay Barbie Fortesa, na nagkahiwalay na, nailing mo na. Sus Maria! Basta aram mo tao. Kung nata mga tugang nagkabulagan, si Jack Roberto, buda si Barbie Fortesa, ang sigurado po dyan, ako po mga tugang, dahil po akong pakaisi dyan. Bago tabi ako ang third party dyan. Si Henry Maceda sa Morning Hirit. Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po, madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan saindong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB
DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number 1, always DCGB, oras alas 6:05. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta ngunyan pong aldawnin Biyernes, Enero 3, 2025. Kampanya kontra sa illegal na droga kan PRO5 magpapadago sigon kay Regional Director Police Brigadier General Dizon. Matnog Port sa Sorsogon handa sa pigalaoman na paggroso kan mga pasahero matapos ang halawig na holiday season. Akap dai magagamit sa politika sigon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian. Guidelines para sa medical allowance sa mga empleyado kan gobyerno aprobado na kan Department of Budget and Management. Sa ibang nasyon, 15 po ang gadan, 35 ang lugadan sa pag-atake kan terorista sa New Orleans, USA. Business News, pagbaba kang presyo kan sulit rice, asin nutri rice sa Kadiwa Center sa sinagkaperang saudan, mapon ngo niya na Enero, sigon sa Department of Agriculture. Health experts nag-abiso sa publiko na magluway-luway sa pagkaonin mga processed foods asin condiments para iwas helang sa puso. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga darakula nyatong bareta sa lado lokal. Magpapadagos asin an inisyatibo kan Police Regional Office 5 kontra sa mga illegal na droga. Inang pahayag ni PRO5 Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon sa DCGB News kunhain sa iyang sinabi na ang rehiyon pinagkukonsiderar na saro sa mga transshipment kan illegal na droga sa nasyon kung kaya dakol pasindang namomonitor na naimbelto sa pagpapalakop kay ini. Sinabi ni Dizon na para sa taon 2025 maigotan sa indang koordinasyon sa Philippine Drug Enforcement Agency bilang lead agency sa operasyon kan droga para madakop ang mga embelto digdi. Sinabi ni Dizon na para man ngunyan sa ngunyan na taon maigot ang sa indang tugon sa kasurog caps na padagos na ibusol ang pangangataman asin tiwala kan komunidad asin ipamati na ang kapulisan ang kasurog kan mga Bicolano. So 2025 na mahigos man giraray, dedikado asin sincero sa pagtao ki serbisyo sa Rehiyon Bicol. So kumpiyansa ninda na ang pulis talagang perming nagbabantay kan sa indang seguridad, sa indang amigo sa gabos na oras. Ang tingog ni Police Brigadier General Andre Dizon ang pamayokan PNP sa Bicol. Nakahanda daw ang Matnog Port sa Sorsogon sa pigalaoman na paggroso kan mga pasahero makalis ang halawig na holiday season. Inan siniguro ni Philippine Ports Authority Acting Bicol Port Services Division Manager Achilles Galindez kung sain ngunya na weekend posibleng magbarali ka na daw ang mga bakasyonista sa National Capital Region kung kaya inilatag ninda ang seguridad para masiguro ang kaligtasan kan mga biyahero. Katakod kay di piging ganyan ni Galindez ang mga na mag-alokar in masalawig na oras para makapagproseso kan kaipuhan na dokumentos kaibahan ng mga tickets asin iba pa lalo na ang piglaoman na halangkaw na volume kan mga mabiyahe. Maigot man na pinagiromdom ni Galindez na sa maagi sa pantalan dahil pag-aprobitsaran ang posibleng pagtangro kan mga individual para sa makaskas na pagproseso kan mga tickets asin iba pang babayadan dahilan ta maigot ninda ining ipinagbabawal. Paglaan lang po siguro ng mga 5 hours pagdating sa mga pantalan dahil nga yun nga proseso ng mga tickets and then yung sabay-sabay na magsisi-uwian ulit. Tumunod lang po sa pila sa mga alikambunin doon sa Blue Lane. Kung meron pong mag-a-attempt na sasabihin, pabilisin yung pila, sisingit, o pong maniniwala. Pagbigay alam po sa mga kinauulan ng mga otoridad para huli yung mga nais manamantala.
Base po sa datos kan Philippine Ports Authority sa Bicol, nasa 93,200 na pasahero ang nag-agi sa Matnog Port sa Sorsogon pon kan Disyembre 20 sagkod Enero 1, 2025. Mga tugang oras niya to sa Pilipinas, 10 minutos makalipas ang alas 6 nin pag-aaga. Mga dagdag po na bareta, hali po dyan sa luwas, kaibaan Mega Force Patrol. Sistema kan lokal na gobyerno sa tabako, pinagdidispatsar o sa pagdispatsar din basura, pigigibong ihemplo kan ibang lokal na gobyerno. Report kay Jomar Bien. Liwat na naging sentro kan mga seminar may koneksyon sa solid waste management kan ibang mga lugar ang sistema kan pagtatapok nin basura kan lokal na gobyerno kan tabako kan nakalis na aldaw ang mga barangay officials kan Ocampo, Camarines Sur iyo ang nagpasyar digdi sa Central Material Recovery Facility sa Barangay San Vicente, Cantabaco City, maging sa sanitary landfill sa Barangay Mariro, Syudad. Tangani na pagadalan ang sistema kan tamang pagtatapok o pagdispatsar kan malain-lain na klase ng basura na pinag-implementar kan lokal na gobyerno kan Tabaco sa pagpasyar ng digdi sa Central Material Recovery Facility. Parte kan seminar on solid waste management and benchmarking activity kan barangay o kan lokal na gobyerno kan Ocampo, Camarines Sur, nahiling ninda kung paano pinagsisegregar kan lokal na gobyerno ng mga basura asing kung ano ang pigigibo duman sa mga recyclable materials na actual nindang nahiling na pinagigibong mga bricks na magagamit sa construction. Maging duman sa sanitary landfill sa Barangay Mariro, pinasyaran ninda, tangani na hilingon man kung paano ang sistema man kan pagdispatsar kan basura kan lokal na gobyerno sa mga residual waste. Ang naunambitan na duwang lugar kan Tabaco City, iyo ang naging paboritong pasyaran kan mga manlain-lain na LGU na nagmamawot na makaukod sa tamang pagdispatsar man kan sa inang basura sa indang lugar, asin pinagigibong ehemplo o batayan kan sa indang mga masuro na programa ang sistema kan lokal na gobyerno kan Tabaco. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Legazpi City Hall bukas ngunyan sa pag-ako nin mga panibagong aplikante sa trabaho. Report kay Karen Ala. Epektibo naman na pigbuksan dyan sa Legazpi City Hall ang aplikasyon sa trabaho kan mga individual na maut magtrabaho digdi mga saro sa aldaw na ini. Yan ang kinumpirma sa DCGB News. Ang itigdesignar na inkargado ni Mayor Alfredo Garbin sa pag-arako kan mga aplikasyon sa pagtrabaho sa City Hall, si Ronald Garbin. Subdigdi, epektibo na iyan ngunyan, nag-aako ang administrasyon ng mga panibagong trabahador dyan sa may City Hall, nagad pigtuproseso maninda, pag-assess sa mga ini, ani na masiguro na makakatabang na maray ini sa laog kan City Hall, ugang pagkaini, sa pagproseso naman sinda sa paggibo, mga panibagong kontrata para sa mga ini, antang sa ibong lalado, puproseso naman kan administrasyon, renewal sa kontrata kan mga job order as in contractual employees, mag-renew kan uminaging taon, entras tanto, iyarin sa nang i-coordinar sa opisina kan alkalde, mga rekisitos na kinakaipuan sa paggaro-garo sa nasabing aplikasyon. Karen Alawit Boy, DCGB News. May koneksyon na bareta, mga casual as in job order sa Legazpi City Hall sa saligsigon ngunyan na Enero. Alarmario sa report. May mga casual as in contractual job order na daay mahali sa City Hall. Alagad may mga daay naman ma-renew ngunyan na Enero. Sinabi ng Alkalde Pedro Garbin Jr. na madepende ni sa mga department head kung sa insinda naka-assign. Kung sa evaluation, produktibo man ang sindang trabaho, mantenido. Alagad kung dahi, na sige sa naman ang sweldo, delikadong day na marinyo.
Manunataran kan nagtukaw si Garbin bilang bagong alkalde kan Legazpi City dahil mantulos binalasa at mga casual contractual as India border dahil gusto niyang magburonos man ini kan uminaging Disyembre. Alagad mo niya na Enero, iyon naman ini ang panahon na adalan ang saindang kamugtakan sa City Hall kung ma-renew pa o daina. Alarmario, DCGB. Mientras tanto, dahil sa maritime drone na pagsadiri kan China na nakuha sa Masbate, PNP Regional Director may bagong direktiba sa mga Chief of Police sa coastal area. Report kay Joshua Bino. Yes, dahil sa... Hello? Go ahead. Dahil sa submarine drone na nakuha mga parasira sa coastal waters kan San Pascual Masbate kanakaliis na Disyembre 30, 2024, nagpaluwas ni na direktiba si PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon sa gabos ng mga unit commanders o kaya mga chief of police na makipag-coordinar sa mga lokal na parasira asin komunidad, lalong-lalo na sa mga local o coastal areas. Ini tangani ng mapatanidan ang mga parasira na in kaso maka-experiensya ni na siring na bagay na nangyari sa San Pascual Masbate, makahiling nin kaparehong ikipahe o kaya ining submarine drone sa indang mga municipal o kaya city waters. Siguruhon ka na pulisya na mapatanidan ang mga parasira na dahil mantulos inipag-duktaton asin tulos na mag-report sa PNP para matawan ininin tamang disposisyon. Nagbutwa ang pagiramdom o kaya ang direktibang ini ni Dizon sa mga chief of police, lalong na sa mga coastal areas dahil sa submarine drone na natuwa ka nakalis na aldaw ang submarine drone kaya nang ini susub sa kumpirmasyon ni Dizon iyo ang pagsadiri ka na China asin may markings na HY119 sa ining ekipahe na pigagani sa intelligence at communication gathering. Siring man na na direktor dahil ang taan naman na bagay na hali sa luwas ka na nasyon na naglaog ninda yung pagkaisian na Pilipinas o kaya ang mga Pilipino igawanin potensyal na impact sa national security as in maritime operations kasatoy ang mga otoridad. I-turn over kan PNP Bicol naunang bita ng ekipahe sa Navcorsol asin ang palap taman sa Naval Forces Southern Luzon susog sa simbag kay ni iyo nasa kustodiyan ngunyan na headquarters Philippine Navy ang nasabi ng bagay para sa pagkondusir din mas hararom na research asin investigasyon. Dagdag na barata, Joshua Pino, DCGD. Mientras tanto, dagdag pang report hali dyan sa luwas kasabay si Chief Reporter Jimmy Nasalita. Primerong sesyon sa taon 2025 kan sangguniang panglungsod kan Ligaw haros mga kapakipakinabang tulos na agenda natukar kasuhapon sa pangingot ni Vice Mayor JPG David. Basado kay City Councilor Sherwin Kising, primerong agenda iyo ang concurrence kan na bagong City Planning Officer digdi sa Ligaw sa persona ni Mr. Oscar Aquino. Ikaduwa, establishment kan na UWA Building sa Barangay Santa Cruz, Ligaw kung sa'y na-approve na digdi ang plano asin base sa highlights na paghururon big forward na ang resolusyon dyan sa sangguniang panlalawigan para sa review. Pantulo sa agenda ang lokal na gobyerno kan Ligaw nagbakal nin lote sa barangay Katburawan ang purpose tuglukanin relocation site kung saan ang objeto kay ni mabugtakanin pusog asin establing evacuation area ang mga nasa coastal barangay tangani Kunigwa ni na mga kalamidad may masisirungan ang mga yaon sa coastal barangay. Sa sumada haros kagulpitulos ang mga importanteng agenda na diskutir sa primerong sesyon kan sangguniang panlungsod ngunya na taon 2025. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Alas 6:20, magbabalikan mga bareta. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express.
makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Con si J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, handang magserbi. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta, siniguro po sa publiko ni DSWD o Department of Social Welfare and Development o DSWD Secretary Rex Gatchalian na may safety nets kontra sa politika ang ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP. Ibinasura niya ang pahayag na ang 26 bilyon na budget kang programa yung gagamiton para sa pagbakal nin boto sa 2025 midterm elections. Sinabi niya ang sendang lisensyadong social worker ang masiguro na striktong verifikasyon kan mga beneficiaryo para maiwasan ang anuman na overlap o sala na paggamit kang pundo. Idinagdag pa ni Gatchalian na ang koordinasyon kan mga LGU limitado sana sa logistical support, mantang ipinaliwanag niya na ang pundo para sa AKAP solamenteng hali sa General Appropriations Act daing provision para sa congressional o LGU allocations. Panibagong 5 million na mga Pilipino ang nakatalaan na makinabang sa AKAP ngunya na taon susog sa General Appropriations Act na pinirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kan Disyembre 30, 2024. Ang programa ipapautob sa pagtarabangan kan DSWD, Department of Labor and Employment o DOLE, as a National Economic and Development Authority o NEDA. Iba pa niya itong mga bareta, darakulang proyekto kan gobyerno ang numero 1 sa listahan kan mga tuto karon sa ipapaapod na primerong cabinet meeting ngunya na taon 2025 ni Presidente Ferdinand Marcos na itinalaan sa maabot na Enero 7. Sigon kay Presidential Communication Office o PCO Acting Secretary Cesar Chavez na tinukar ni PBBM as in Executive Secretary Lucas Bersamin, ang paghuhururunan sa cabinet meeting kaibahan na ang mga legacy projects kada administrasyon as in ang proyektong pupunduhan sa pagikan Official Development Assistance o ODA. Sigon sa Secretary, prioridad kada administrasyon ang proyektong magkakatabang sa pagsulong kang national
o kang nasyon, partikular na ang mga darakulang infrastructure na nasa irarom kan build better more as in public-private partnership o PPP projects. Sa nakaaging 2024, nagkaigwanin 2 beses na full cabinet meeting ang presidente. 2 beses na special cabinet meetings as in 49 na beses na sectoral cabinet meeting o 4 na beses kada bulan na ginibo gabos sa Malacañang. Aprobado mga tugang kan Department of Budget and Management o DBM ang Budget Circular number 2024-6 na guidelines, rules and regulations para sa distribusyon ng medical allowance sa mga kwalifikadong empleyado kan gobyerno ngunya na taon 2025. Sigon kay Budget Secretary Amina Pangandaman, ang mga kwalipikadong tauhan kan gobyerno makakaresibin ng daima sobra sa 7,000 pesos na medical allowance kada taon na pwedeng magamit para sa HMO type na mga benepisyo para sa health-related expenses. Sakop kang circular ang gabos na civilian personnel sa national government kay bahana ang mga state colleges and universities o SUCs, Government-Owned and Controlled Corporation o GOCC, na bako sakop kang Republic Act 10149 as an Executive Order number 150 series of 2021. Ang anuman na sa indang appointment o employment status, sakop man kay ni ang mga empleyado kan lokal na gobyerno as in local water districts. Piglinaw kan Department of Budget and Management na pwedeng i-convert ang allowance sa cash para magamit kan mga empleyado sa pag-avail, pagbayad o pag-renew kan sa indang presenting HMO type benefit, pati na ang pagbayad kan medical expenses. Dahil man kaibahan sa nasabing kasuguan ang mga tauhan kan gobyerno na job order as in contract of service. Oras Pilipinas, alas 6:27. Padagos kita ngunyan, mga tugang sa mga bareta sa lado nasyonal. Nagadan ang nasa 3 katawo sa mga pag-uuran na darakan shoreline as in Intertropical Convergence Zone o ITZZ sa nagkapirang partikang nasyon sa ultimong partikang Disyembre 2024. Sigon sa Office of the Civil Defense o OCD, Undersecretary Ariel Nepomuceno, napiktado bako sa naan Davao kundi magin ang Region 2, Region 11 as in 12, magin ang Mimaropa sa sunod-sunod na epekto kan duwang weather system. In-report man kan opisyal na igwang 2 na individual ang narehistrong nawawara. Inot nang sinabi kang National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRMC na nagresulta nin mga baha asin pagrasay nindaga. Ang mga pag-uran na darakang ITZZ sa partikan Davao Occidental, Davao del Sur asin Davao Oriental kan Disyembre 26 nakaapekto man digdi ang sobra sa 16,000 na pamilya asin nakadanyar sa sobra sa 1,000 na mga harong. Mientras siniguro man kang OCD na opisyal na padagos ang pagkipagkoordinar sa mga autoridad sa pag-asa para pakusugon sa indang preparasyon dahilan sa epekto kan shoreline as in ITZZ sa nagkapirang parte kang nasyon. Mga dagdag, mga tugang na mga bareta sa lado nasyonal paman giraray. Taon 2025, inaasahan na panunin pag-asa para sa mga grassroots athletes o mga atleta para sa iba-ibang komunidad. Alog da kaini kahalabaan komprehensibong suportang na dapat itaos sa mga atletang Pilipino sigon kay Senate Committee on Sports Chairman Senador Bongo. Kasunod ini kan pagkakaaprobakan 1.28 billion pesos na budget kan Philippine Sports Commission o PSC para sa taon na ini. Katuwang
ang mga kapwa niya, senador. Ipinagbusol ni Senador Bongo ang namataunan ng dagdag na pundo ang mga sports sector ngunyan na taon. Nag-aasa man ang senador na lalo pang matututukan ang sports development sa grassroots level para may fighting chance daw ang mga atleta sa mga nasarasyon. Naniniwala man ang senador na nasa mga komunidad asin naghalat sana nin suporta ang future at elite athletes kan nasyon. Kaya tinawanin doon ang pagsanib puwersa kan public as in private sector. Mas makusog ang tsansa na magkaigwa ang Pilipinas in international o magkaigwa ng bulawan ang Pilipinas para sa mga international na kompetisyon. Siring man, sa tinawanin doon na araw kan Paris Olympics kaining uminaging 2024 kan masungkit kan gymnast na si Carlo Yolo ang makasaysayan na double gold medals. Lampas man nin 5 taon o sa luminipas na 5 taon napag-aramaan na ang Pilipinas ang nakakuha nin dakul man na mga bulawan sa mga ginigibong aktibidad. Patunay lamang na ini igwanin harayo na abuton ang mga atleta kung bubuo sa nasuporta kan gobyerno sigon kay Senador Bongo. Magbabalik ang mga bareta sa iba pang istorya sa luwas kan Pilipinas. Makalipas lang kainin, alas 6:30 na po nin aga. GB News Express. GB News Express. Siring kan mga bagyong minalaog sa tuya, ang pag-abot kang Pasko, daita man mapupugulan. Kaya maski anong mangyari, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Ngunya nakapaskuhan, I know times are tough for most of us. Financially, physically, mentally, emotionally. Pero anuman ang satuyang sitwasyon, lugod na daita malingawan ang tunay na rason kan selebrasyon. Christmas is about hope, new beginning, new chance, and for some, Christmas is about starting over again. Anuman ang kahulugan kan Pasko sa tuya, lugod na magkasararo ang satuyang mga puso na isilibrar ang Pasko na pano ni pasasalamat sa mga regalo na tinao sa tuya kang kagurangnan. The gift of life, the gift of health, the gift of family, the gift of relationship and friendship, and all the things money cannot buy. Sa ngaran kang bilugming pamilya, asin kang provincial government of Albay family, ini po si Ate Glenda Ong Bungaw minapaabot sa lambang pamilyang Albayano ning makahulugang Pasko asin mapusong bagong taon sa gabos. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema.
Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang Lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Check this out. Hisham Ismail sa Ligaspi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, Sararo kita Ismail, always na Ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. GB News Express. News Express. GB News Express. Baretangon yan mga tugang sa luwas kan Pilipinas sa New Orleans, USA. Day mababa sa 15 katawo po ang gadan matapos ang tinuyong ligison. Matapos na tinuyong ligison kan pick-up truck ang mga nag-ugma sa Bourbon Street, French Quarter, New Orleans kan New Year's Day. Dinusena pa ang irido dahil sa pag-atake kan truck na may itom na ISIS flag sa rear bumper sigon sa report. Namid bida ng lalaking nagmamaneho kan bihikulo na si Samsudin Jabbar, 42 anyos, sarong US citizens gikan sa Texas. Sigon sa Federal Bureau of Investigation FBI, dagdag pa kaini nan sarong electric Ford pickup truck ang lunadan nagarong inarkila. Matapos ang panliligis, nagluwas ang lalaki sa lunadan asin nakipagbadilan sa mga pulis. Nagadan siya on the spot matapos makipagbalyuhan ninputok sa tulong pulis na nagresponde. Bareta po sa lado kang negosyo. Business News. Business News. Lauman daw ang pagbaba nin 35 pesos sagod 36 pesos ang presyo kan kada kilo nin bagas sa kadiwa ng Pangulo Centers. Nagkaperang sa udan asin mga estasyon nin tren. Ini po ang naging pahayag ni Agriculture Secretary o Undersecretary Arnel de Mesa. Sigon kay de Mesa, inidahil ngunyan na Enero, ilalansar na ang sulit rice asin Nutri-Rice kan gobyerno. Kasabay ang pagpapahiwas kan Rice for All program. Siniguro ni de Mesa na ang mga sulit rice na pig-apod na 100% broken rice asin magayon pa man giraray ang kalidad. Ang Nutri-Rice man o bagas ang nasa pangultanan kan well-milled asin brown rice. Dasok pamangiraray sa sustansya, mabakalin sa kantidad na 37 pesos sagkod 38 pesos kada kilo. Sasabayan man ang mga inisyatibong ini nin mas pinababa na presyo kan baga sa irarom kan Rice for All program kan Marcos administration. Pun sa 40 pesos per kilo, ibababa sa 38 pesos sagkod 39 pesos an kada kilo. Aramon ta daw mga tugang detalyes kang health news. Ngunyan po nga daw mga abiso kan health experts may kinaraman sa pagluway-luway sa pagkaon daw nin prinosesong pagkaon kasabay ang mga condiment. News Director Mar de la Cruz sa istorya. Good morning, Paring Mar. Good morning, GP. Dapat na maging maingat ang publiko sa pagkaon ng mga processed foods as in mga panimpla o condiments sigon sa mga health experts sa kinaban. Ini dahil 70% kan asin nakatago sa mga processed foods and condiments. Idinagdag pa ka mga experts sa World Health Organization o WHO, nakadaklan sa mga tao minakaon ng dobling asin kaysa sa sarong kutsarita kada aldaw na rekomendado kan senteng ahensya. Ini minabugtak sa publiko sa langkaw na peligro sa helang sa puso. Abiso ka mga experts sa salud, nabantayan ni Marhay ang intake ni asin tanganing maging happy as in healthy and life. Health News from Newsbase, Mardila, Daing Iba.
Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, Pag-asa DOST kasabay si Melvin Almuela sa kamugtakan kan panahon. Diyos marahay na pagkagapos sa mga taga-DCGB, asin sa gabos na taga-subaybay ng DCGB. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Northeast monsoon o paros kang amihan. Anaka-apekto sa pinakapuro kang norte kang Luzon. Mantang shear line o sa lubangan kang paros kang amihan sa kanang easterlies naman. Anaka-apekto sa sirangang parte kang central kang Luzon. Asin sa natatadang parte kang norte kang Luzon. Dito sa Kabikulan, makaka-experience ng bagyang mapanganuron sagkod mapanganuro na kalangitan na may mga pulo-pulo mga paguran o pagkikilat pagdagurdol. Ang paros ay maluya, sagkod moderato na halis sa sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatan kang Kabikulan, magiging banayan sagkod moderato ang pag-ukol. Temperatura tigala umampoon 24 sagkod 30 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay masirang at yan na alas 6 ning pagkaaga. Asin masulnop at yan na alas 5:24 ning pagkahapon. Ini sa Melvin Almuela reporting live. Halidigdi Pag-asa, Legazpi. Yan po mga tugang ang kabilugan kan mga darakulang bareta kanalaw. Digdi po sa GB News Express. Nagsurat kan bareta, News Director Mar de la Cruz, Jenny Balyaran as in Angel Mostaza. Siring man ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwas. Sendong na dangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the number one extra strong beer in the world. Drink responsibly. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan saindong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Alam niyo ba kung bakit marami ang mga taong umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang kanilang mga sakit? Ayon sa dalubhasang scientist na si Dr. Linus Pauling, two-time Nobel Prize winner, nilabas niya ang kanyang discovery in 1936 that you can trace every sickness, every disease, and every ailment to a mineral deficiency. Ang ating katawan ay kailangan around 80 kinds of minerals para lagi tayong malakas at hindi basta-basta nagkakasakit. Ang mga minerals na yan ay makukuha lamang sa HCI-CMD or Cell Mineral Drops, natural, safe, economical, kompleto at balanse na siyang kailangang ibalik sa ating katawan araw-araw. Kaya naman sa paggamit ng HCI-CMD, marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. For more information and free health consultation, visit CMD office at 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Atap Denver's Computer Shop. You may call or text 0939-904-0717. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Nagdadahog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Yes, yes, yo! Oho, ang mga helang kang atay, mga kapingki. Ang mga morning heriters pala. Henry! Ang mga helang kang atay, araw po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis. Mga helang po yan na darakan sobrang pag-inom ni Lala kung pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing mo mga atay, kay pan po na sabayan ng protection leverage. Leverage, Silimarin Capsule, ang Leverage Silimarin Capsule para sa proteksyon kang atay. Ang Silimarin kaanhali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin sa po yan na antioxidant na nagkakatabang sa pagtaon ng proteksyon sa raldo na pag-inom kang Leverage. Pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Efektibo man ang Leverage sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo manawara, mahilig man uminom mo dahil mas maray mga tugang na isabay ang Leverage Silimarin Capsule oral daw. Para dahil tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po liver lovers, mag-Leverage na! Para po sa baskog na atay, ang Leverage Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Baretang kulalapnit! Bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magagalit. Konsuelo daw ini sa morning hearing. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw. Si Isay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Ramonta daw ang mga balitang kahindik-hindik at mga kagilagilalas. Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan. Kaya po pagarogon, ang baretang yan, para po duman sa mga kaakianta, asin magin sa mga gurang na, bay na pag-aroga, ang baretang ini. Nasa linya po ang istorya, kasabay si Joshua Bino. Josh! Hello! Hi, Josh! Hi, BPM! Good morning! Good morning! Good morning! Good morning sa mga parantabay. Maray man da sa blending kambusis tapalan. Ikaw tala, third voice. May nag-text sa kuya eh. Marayong kada pang third voice. In short, extra.
In the consent ako partida, magari pa kapag fourth o fifth voice ako. Ano nangyari? Uha, Oh, sisay daw ini, na, halangkaw na opisyal, na, kan mga uniformed men, na, kan nga destino da inidigdi sa Bicol, oh, naging sento nin chismis, oh, matindi kaya ining si Busing, Na? dahil patawad, oh, tirador, nin, Indian Mingo sa sendang opisina. Indian Mango? Para pigagapo, tutok dulman sana, lastikon mo. Indian Mango ah, Indian Mingo, nata mabunga, mabungahon, mabungahon. Iba man talaga na bilidad niya, no? Siyang napaghiligan, Indian Mango. may minahagad, Oo, ni Saro Dabi Pe, oo, dahil lamang nin iwiwalat si Busing, oho. rira laog sa sako, ipabitbit, pauli sa harong. Ga! Magkurulog ka ng ngimot na kakakaong Indian Mango. Pag nasobran ka ba kanugad nakagilid sa ngiwi, nakakalugad baga sa ngiwi? Correct. Di ba? As in na, Ipasara ko da, iuli sa harong, siguro, nasa sa ano niya dito? inda. Ha? Inda nga ni, Nailing muna na. marasa pa nga yung kapasluan ka ini. O dahil pag-arugon yan, Correct. mo, Indian Mango? Taguna ko lamang, Carabao Mango lamang. Indian Mingo. Baka kan pag-abot ka, lamas ki paho, pidyo pagtipidan niya pa. Aramon paho, Ano pa ho? sadit na Indian Mango. Ang itsura kan, gari man mangga pero saraditon. Aha. Tapos basta, ayan na paho na, sarayo to na bunga, pero ang itsura niya, gari siya mangga. Maalsuman siya. Maalsum, ah. Maalsuman siya. Buda saradi talaga. Ang pig-apod na paho. Kaya baga may tatara mo na pangyari nga sa mapaho. Ito nangyari, si raram kan pun kan paho. Ngunyan. Ini man dapat yung si Busing. Oh. Lalaking lalaki, pero may pang babaeng imot. Ay! Armalite man da ini kung manamayaw ng tauhan. Naka-automatic palan. Correct. Naka-automatic ah. Sarong kalabit, 30 putok. Oh, kaya maninistorya kan mga tauhan niya, sugi-bugi mo niya, makabalos-balos lamang. Correct. Makabalos-balos lang. Ang yari sa maoraro. Wara da ini, nitipiling lugar. Oh. Maging nasa programa ako ya seremonya. Malamlam, tamalamlam kitauhan. Ay ba man talaga, ano? Sabi kan iba, Oo. mararangayaan nimot siyang lamadang na ini. Oo. Side effect garo ngaya. Kan? Nakakaon kan Indian Mingo sa opisina. Matinian side effect ka nito. Yan pati, nakapatiinis ki boses. Nakapatiinis ki boses. Wala sa alsum. Primero, nakula. Tara, pag nasobrang ki alsum baga, masara mo yan dyan, Mingo. Magtara man, mas siya mo na yan, Mingo. Salbatan ang alsum. Winda. Pangya. Minakuan, nakapalsom. Yugon mo da, Adipe. Ha? Yugon mo da. Gabos na pwedeng mapakinabangan. Oh. Mga bunga, kan fruit bearing trees sa opisina. Dara. Bibirit-bit gabos pa uli. Dahil lang, may minahagad. Dahil lamang tita, walay saro. Talaga? Yan Full kaya, dapper pala. yan kaya, kung yan dyan sa palibot kan compound, yan, gari, nagluwas kan, gari public property yan. Iyo baga. Gari ko na araw kaya, di ba? Gari araw kaya. Magkumanan sa imo, sa gabos yan. Correct. Dapat nga di kan, gari mangagad ka sana. Dahil pag sa dirihon, Chichismisong ka talaga kan. Chichismisong ka digdi talaga. na, digdi na napagtanto. Na? Hold upper palan si Bosing. Ki? Hold upper kan mga bunga. Indian Mango. Kan mga bunga, pangyayari.
Ay, nako. Kung nako kaya ini mangimot, di ko tala chismis. Yun na nga niya. Marot pala lang side effect kan Indian Mingo, ano? Correct. Maraot pala ng side effect, ha? Nakapatinis pa lang kiboses. Nanggad. Awin na. Oh. Joshua, pasiguro. Yes. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Thank you, Joshua, sa report. Ang balitang ito ay masama. Huwag pong gagayahin. Basta Morning, Henry M. Oh, may good news kita sa mga government workers, ha. Maray pa kamo makainggiton man na nagtatrabaho sa gobyerno, ano? Maray pa kamo na mga nagtatrabaho sa gobyerno. Kasabay tabi digdi sa mga nasa water districts, ano? Kasabay tabi digdi sa mga nasa government owned and controlled corporation. Arog nga ka na GSIS, di ba? Iyan na SSS, iyan na mga PhilHealth ngayon na iyan. Iyan na mga, sa mga klasipikado bagang GOCC. Iyan, ha? Nagtatrabaho dyan sa LOA. Iyan. Ang saro dyan sa good news, ta? Kasabay da tabi, mga tugang ano yan, ha? Kasarabay tabi anong apod ka yan? Ang mga nagtatrabaho sa lokal na gobyerno. Local government units. Kasarabay po kamo dyan, databi ka yan. Iyan databi, pwedeng itaong cash. Ano ba dyan, ang gigibo kan ibang mga LGU, kan ibang mga opisina, nakikihuro na sa ngayon do hospital. Kung saan ngayang hospital o kung saan man na mga medical services. Tapos pag maduman sa empleyado, chi-charge na sana. Chi-charge na sana nga sa LGU. Kaya pigbabayadan kan lokal na gobyerno. Pero di ko aram ko ng proseso kang pag-release ka yan. Ta-approve na mga tugang kan Department of Budget and Management. Ha? Approve na po mga tugang kang DBM. Ang circular may kinaraman tabi sa pagpapaluwas kan 7,000 pesos. Yan. 7,000 pesos tabi na allowance mga tugang kan mga nagtatrabaho sa gobyerno. Yan. Surte, adi? Masurte, mga tugang ang mga nagtatrabaho dyan sa gobyerno. O di, good luck tabi. Di taram kung noorin yan pwede na, kung noorin yan pwede na mapuunan. Pero, yan po, sigurado, yan tama lang nga sa circular. Approve na po yan kan Department of Budget and Management. Alatunta na lang. Kunya na panahon, kadakol kang kwarta, di? Kadakol kan pigapanao kang gobyernong kwarta, ano? Magpuon sa mga ayuda, magpuon mga tugang sa mga assistant sa government worker. Ani, grabe ang kwarta na pigbapanao. Pero ang utang sa kan Pilipinas, mga tugang, sigan dakula. Adi, sigan dakula. Kang opera na nganing trilyon ito sa utang ka. Sigan dakula kang utang ta. Nagre-receive, bako man gabos na Pilipino, pero mga tugang sa pagbayad gayan, daramay tabi kita gabos na mga Pilipino. Anyway, basta ang masaya ang iba, dapat masaya na rin tayo. Pag masaya na ang iba, masaya rin tayo. Konsinda mga tugang nag-receive tabi nin mga benepisyo. Salamat kansadong pagantabay. Mabalik po ako 7:30 sa programang Anhapot. Mga tugang sa DCGB. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Salamat po kansadong. Goodbye. Mabuhay. Bareta alas 7. Susunod na. Maray na aga po sa endong amin. From one lover to another. Attention! Attention!